E evento a bay hopi hopi bon, el a surpasa tur nos pensamentonan. Esaki ta e di nuebe aña cu nos ta haciendo Pasa Pret. Nos ta back na Caiquetio despues di 2 aña di Covid. So nos ta echt hopi excited pa por fin bin back Caiquetio. Cuanto mucha a participa den pa loke ta e evento di boso? Nos a ricibi un 300 mucha e aña aki cu nos a echt no a expect pa yega asina hopi mucha, dus nos ta echt hopi contento. E idea a bin di un di nos miembronan pa haci un feria di mucha cu weganan cu nos no ta custuma mas di hunga y eigenlijk pa duna bek na nos comunidad un evento por nada y duna nos muchanan un fun day pa celebra Dia Internacional di Derecho di Mucha. Awo pa loke ta un evento asina aki, kico tur ta pa e weganan cu bo ta tin of miho bisa actividadnan pa e muchanan? Nos tin diferente actividad. Nos tin un hoki di arte, nos tin un face painter, nos tin un wega di dow, tin grabbelton, bula den saco, tin echt sumamente hopi wega. Nos ta sinti echt super hopi support di e comunidad di Aruba. E amount di hendenan cu a bin ta echt surprising. Y nos ta sinti tambe cu e muchanan echt disfruta hopi, hasta mayornan a disfruta. Y awo e parti di miembronan, cuanto miembro boso tin cu a sali y yuda boso durante e actividad aki? Awe nos tin por lo menos 20 miembro cu a bin na e evento y nos tin un 40 volunteers cu nos ta super gradicioso di dje. Na final, bo tin personanan pa gradici pa yuda haci esaki posibel? Si, nos kier echt gradici nos sponsorsnan, cu sin nan nos no por haci e evento aki por nada pa nos muchanan. Y tur nos volunteers atrobe in muchanan di Interact Clubs na Aruba y un par di Rotarians tambe a bin yuda. Dus sin nan nos no por haci esaki. Boso tin mas actividadnan cu boso lo bay haci prome cu aña aki cera of esaki lo ta e ultimo? Nos tin un par di evento coming up cu ta nos December Giving Project, cu nos ta haci small acts of kindness riba diferente dia den december.